Da kurenan cai satuang. Cara main. Ngerti, Bu, ngerti. Baju anyar. Open bung sing ada. Heeh. Kurenané jaga ali-ali. Kurenan ali-ali. Open loh. Nggih, tepuk tangan untuk penabuh dué ini, Bos. Aduh, sing tawang pragina betua jani nih. Aduh, demenan. 2 tahun setengah ba sing ngigel-ngigel. Tumbén maan kesempatan ngayah di Sayan, balik raga terhibur. I Open nelpon. Beli ngigel jumah cai beli, karena cang sing ada jumah. Ya kebayang ngigel. Sing ngalih gaé jadi. Kemu yang ngalih gaé. Nah, sing engkén jam kuda mulai. Nak singkat nih, satwa nih, selidan mulai. Jam 8 ba mulai. Wah, ben semangaté kang ngaturang ayah tiang uling Klungkung jam 4 ba majalan ke kamar mandi. Manus malu bedik lah ada di Sayan penabuh bagus-bagus kéné. Penonton jegég-jegég, bajang-bajang to. Manus tiang gabios-gabios, sabunan sing. Kéné kulité langsung suud manus, langsung mulai ke sanggah mabakti. Eh, makamen malu. Nyaluk kamen. Pada mabakti ke Betara Hyang Guru. Ratu Betara Hyang Guru titiang jagi ngayah calonarang ring Sayan mangda selamet nggih. Masaut ida Betara Hyang Guru. Tekok, tekok. Para bukak. Rong juni saya palang ngaturang canang, ta siapa mataluh ditu. Langsung tiang ke paon muka kulkas nyemak canang. Maturan ya. Ratu Betara Hyang Guru tiang maturan canang dingin sekali. Tiang jagi ngayah ke Sayan mangda selamet nah. Nggih, mau majalan-majalan kamu. Hibur masyarakat, pang ilang Covid né. Pidan selama Covid anak ngodalin sing dadi. Anak nganten sing dadi. Berkumpul pun sing dadi. Niki piodalan dini masingkat 2 hari. Pangengalan pang sing ada nak berkumpul, wah, play montor dia uling juga, wah, bus. Gas kanan angkat, cet, ban muka majujuk. Gas kiri anggon, cet, ban belakang majujuk. Ampér sepeda motor yang papa, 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 160. Play motor yang telung atak. Pus, pangengalan teka riki, wah. Mara teka di Gianyar, ramé jalan. Wah, né macet né, sing nyidang teka di Sayan kéto dia. Lampu liu di Gianyar, galang ngeluntang, jelema ramé, polisi liu. Pokokné nak ngucap sing nyidang jalan, sing nyidang lewat, macet jalan. Wénten nak ngaba hélm majalan, gatung, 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 gatung. Pak, nah, wénten napi niki, Pak? Adi, anu di napi adané? Adi macet jalan, ada tabrakan. Don. Nah, ada rahasia. Oh, rahasia napi, Pak? Sepeda motor apa mobil? Sing tawang. Masandi jani ada rahasia. Sing tawang. Kéné, Pak, adi sing nawang apa? Benar rahasia. Wah, rahasia. Saya maan tiang celah, serak, ke pinggir dia, dok, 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 liwat, kan macetné, serak. Cek sedot polisi dia. Krik, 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 krik. Né kal kija né, yang kal ngayah, Pak, calonarang di Sayan, Pak. Méh, surat-surat lengkap, lengkap, Pak. SIM ngaba, STNK ngaba, BPKB ngaba, hélm anggon, jakét anggon. Ayo, Pak, kena tilang né, kena tilang yang punya. Né apa masalahnya dia yang kena tilang né? Né, Pak, sing konsekuen ngaba motor kéwang. Dija tiang sing konsekuen ngaba motor. Né, Pak, sing konsekuen ngaba motor, motor Pak kan Kawasaki KLX. Né jakét Pak adi Honda. Hélm Pak adi Scoopy. Waduh, pelih to. Yén kéné saya pelih ngaba motor, saya bani bilang Pak polisi ke kéwang, gedeg basang. Mak katik korék jang di matané, banyak nelik matané. Saya bani nilang Pak polisi, adi bani nilang polisi, dija pelih polisi. Pak jadi polisi juga tidak konsekuen. Pak kan polisi. Tuh, pulpén Pak, adi pilot. Mara Baliné pulpén pilot. Pak, né perginé lawan majiklak, kalang majalan, majalan. Apa majalan, sama motor ya. Mau itu apa lagi motor? Kéngkélang, apa motor, Pak? Nah, kéngkélang kena sini mau kan. Play motor dia, sras, ket dini. Woi, parkir, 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 parkir. Masuk, masuk, masuk. Ada yang dia masuk ke pura lah, yo. Joh parkir itu, pang ten macet jalané. Kénten demen dia ngayah iriki, ring Sayan. Wah, jelas bener. Wah! Ini pang ada aja mau pitungan nih. Luna Maya. Béh. Magending jebok Luna Maya. Saya ada gendingan nih, luwung apa main? Ini Luna Maya gitu. Ah, geliak, geliak, geliak. Pedampiak, pedampiak, pada panjang, panjang. Sebekong mesurya. Duh, ija ngalih sebet ini. Hei, ada sebet di sini cerah. Terus kalau kecap. Kecap, foto. Ler. Oh, cik. Memang luung cara kalangan tajen. Kalangan tajen kayak gini. Sugra, Bu. Terus. Mara cing orang Luna Maya, anak dané bebesu dina, pus, pus, pus. Kadéna manggil ragan. Siapa Luna Maya nih, Mas? Mana? Ini nak maya-maya. Maya. Dia kayak tuangan dané jero mangku istri. Pedang piak semetoné ramé. Ramé engkén. Karena kamar balik. Yé, jani apa adang jani? Oh, mumpung apa namanya mara mabuka nih. Oh. Di bidan lah nih, aduh. Piodalan di pura maturan raga uling jumah, ngayang mabakti uling jumah. Tetap nganggo prokes. Jani, oh. Jani kan aku vaksin ya. Subuh makejang mau booster. Mau booster. Mau booster dong, mau booster. Mau vaksin, mau ping telu. Jani lén. Inggih. Nah, zaman berteknologi canggih. Teknologi ini. Di bidan masuk sing dadi ngaba HP. Mula matangkep asal ngaba HP, matangkep HP. Mau panggil HP mejang. Menjadi. Jani sing perlu masuk tapi harus ngelah HP. Oh gitu. Tugas gitu. Di HP ini. Di HP. Cangeran. Ini jani harus ngaé magenep tugas itu masih. Di HP ini. Sing sempat ngaé taktik. Eh, apa namanya? TikTok. TikTok. Tekan ibu-ibu ya. Apa dong? Makan. Ané kéné bén jani baru. Baru. Oh, baru. Ah, mémén cangé jumah milu masih. Men-TikTok. Ah, ada cangé orang. Apa zamannya gitu? Kok paon kéné? Tukul gitu apa lebang nasiné? Iya. Nyak bén ané ngelah Instagram tuh. IG. IG. Deket nih, dini gua bisa ngeliat aja. Ada gitu? Iya, main story dunia. Iya. Cang itu. Wah, semuanya lagi pesu tuh. Wah, penyanyi. Hai guys, kita persiapan ngeliat guys. Tuh ya nih. Nah, benar gumi maju makejang nggon medsos. Jadi ada calonarang dini. Sing yo nak uli dini kan nawang calonarang. Tadi gitu. Uling Denpasar nawang, uling Klungkung nawang, sudah ada di medsos. Oh, di Sayan ada calonarang. Ané ngigel meni. Oh, ada persatuan tuh di Facebook. Persatuan Sekedemen Calonarang. Langsung takon, hari ini di mana adakah persiapan calonarang? Saudara bos ya. Kelas ini ada masih nyautin. Iya. Hari ini ada di manakah? Di Nusa Batu Nganang. Bang, soal nggak di Batu Madeg, di Batu Nganang. Kali-kali ini sih ada dong. Artinya énggal beritané. Berita. Ibu-ibu masih gitu. Oh, ini kali pedamjang, bajang-bajang. Ada nak bajang-bajang sing bersih jani. Makejang bersih. Ada bajang-bajang sing nyekel HP jani. Menyekel wajib. Makejang nyekel HP. Kadang-kadang dia nak kecat, tunangannya banyak ke, ada nanya mau balik. Jemak ke HP. Oh. Tunangannya kecat, udah bener. Itu zaman ini jani. Gitu. Yén ke pura gitu masih. Iya. Yén ibu-ibu zaman bidan ya zaman jani melenan. Melenannya? Ah, yén ibu-ibu zaman bidan nih jadi boda-oda. Lakar maturan ke pura lén. Lén. Matakon ke pisaga nih. Apa takon? Eh, Mén Ilo, Mén Ilo, Mén Jantuk, Mén Jantuk. Bengelah wowohan apa jaja keraturan ke pura? Eh, bidan. Bidan. Jani ibu-ibu milenial lén matakon. Eh, Bu Dewi, Bu Dewi, Bu Mia, Bu Mia. Nanti ke pura pakai kebaya yang mana ya? Nah, kompak, pang kompak. Cak punya dia nih, ngapa? Bojo kompak lah aturan apa sing, Nén? Oh, aturan. Bayar. Nah, itu dong, ibu-ibu baju kebaya 800 ribu. Harus ané kelas Prancis tuh. Taman 600 ribu. Lu paling tidak misi songket tembakan. Sandal tinggi ben jadi 300. Iya, Pak, perjalanannya lu gitu. Bunga emas beda segram. Adi gitu. Jangan nyuwun aturan ini. Adi bisa. Masih rusak bunganya. Oh, nyak, nyak masih. Oh, itu bedanya. Itu bedanya. Iya nih bidan, oh, ibu-ibu bidan ngelah oke bayi. Bayi. Gelem. Gelem. Ke tegalé ngalih sembung, kucek, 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 sambilang ngemik-mik. Aduh, Betara kawin yang tiang sembung, panak tiang kebus awakné pang nyak seger. Cek seger saja. Karena permintaan, ada permohonan. Doa. Doa. Yang jadi ibu-ibu milenial lén. Kéngkén lén. Okané gelem, okané sungkan, jam 12 peteng, wah, di peteng galengé. Papa, HP Samsungnya mana, Pak? Samsung, Samsung, muncul. HP Samsungnya mana, Pak? Jemaka fotoné panakné gelem pengejar, ya. Ceklek, upload ke Facebook. Apa dong? Duh, kasihan anakku lagi sakit, cepet sembuh ya. Sing nawang ci dah. Hah? Pang maan doa kan Ida Dané ni. Bojo maan doa. Uling dajan umané né cocok ya, bareng ngajak ke yoga. Hah? Maan komen. Kéngkén. Cepet sembuh, Dek. Wah, ada nak teman perkumpulan kan doa ada. Tahu umané ajak ke bareng senam apa tuh? Aerobik. Aerobik. Cocok. Ah, cocok. Minum obat naik. Kan beda dong, ah. Ah, lo rumahnya cocok. Hah? Biar bisa sekolah besok lo. Kan semakin semangat untuk sembuh. Dangin rumahnya mesti cocok. Kéngkén? Lén komén. Apa orang? Amor ngacin dia. Tai to, komén to. Bener ya cocok, udah. Mana jani to, makanya yang takon ya bajang-bajang, cewek terutama. Hah? Pilih HP apa pilih pacar? Nah, jadi kalau pilih HP apa pacar? Pilih HP gitu. Pasti pilih HP. Adi gitu. Karena di HP sudah pasti dapat pacar. Mana yang di pacar? Kalau di pacar belum tentu dikasih HP. Nah, keren gumi ini jani. Kéngkénang gumi ini jak makejang suba ngerasang. Suba ngerasang. Oh, cara cai ngajak cang. Ada ini lantas dini. Dija? Di Medeleng. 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 Cai ngajak cang, ajak lu memarekan dini. Ngiring Raden dan Ida Raden Tangting Rarak. Wih, ipidan tawang ci. Oke. Tuh. Ulun idané nak kucit. Adi, céléng. Adi bisa ulun kucit. Iya. Wajahnya céléng. Oh. Kucit. Oh. Adi bisa deket. Ipidan ajin idané, oh, ngajak ibun idané tangkil ke Pura Dalem. Oh. Ratu Betara titiang mangda madué oka. Mangda gelis bobot. Jeg langsung ada bisa begini. Cening, cening, jeg ngelah cening oka karena cening sing dadi obah. Yang penting cening pageh. Oh, sing dadi obah. Inggih. Suksema Ratu Betara, titiang lungsur mapamit, mapamit ida ring Pura Dalem. Oh. Ajak rabin ida. Ajak rabiné. Di memargi lantas ke puri, Hah? Nepukin lantas ida bangkung ngelah panak kucit dadua. Oh, bangkung kucit panak. Moglong-moglong. Rabin idané langsung apa adané mekengan. Mekengan. Beli, beli, bin pidan raga ngelah oka, pang nyak kéto moglongné cara kucit to mara demen atiné. Kéto kengan. Disubané mobot, embas atas okané, jeg sajan, blés, jeg maulu kucit to. Aku dah, Mas. Dadua lanang istri bucing. Bucing. Maulu kucit. Tuh lantas tuh lek atuh. Ida masih kemah. Kejang lek. Ida Tangting Rat maulu kucit. Ané istri maulu kucit. Ida Tangting Mas. Ha. Pantas murang-murang lampah jeg adané pasrah tuh. Masemeton né bucing, beli jago majalan, mapinunas, kija nak sing padem, yang mati, yang mati, kéto las. Pokokné to, kan lantas di Pura Prajapati, Hah? Ané durang, ané durang. Ida Tangting Mas. Kéké. Adi, Mbok Kartini mayasa. Di setra. Oh, di ulun setra. Pokokné ida ke Pura Dalem, ané lanang, ané Tangting Rat. Tangting Rat. Pura Dalem nunasan. Ah, pang nyak kembali cara mula. Ah, cara manusia jati mula. Manusia sujati. Puja itu. Cukup begitu lantas pada lén ya alirannya lantas guru. Ewah apa jadi pada sing cocok apa jadi. Jadi ci jak cang lén masih alirannya. Nggih. Ngamani nih. Ngajak jelema ilola sing tahan tunyan selitan oleh pesawat ngalih bedik itu laku itu. Lah, mbrek. Betul ya? Oh, nu kene iki. Ada calon ini kan. Break ini. Ngomong, ngomong, eh. Ngomong, ngomong. Gumi grubug. Wah, terus gumi grubug. Ija satua gumi grubug. Itu jadi kalau gumi grubug. Ganti. Gumi maju, globalisasi. Imah. Ngomong, eh. Apa omongané? Gumi grubug. Tapi yén pidan cang di Sayan ngigel. Hah? Brék kélé. Mara kéto, cuk. Ini jumunin, ini jumunin, eh. Yén pidan cang di Sayan mara ka sisi, brék kélé. Ternyata nu sisan munyin cini di Sayan, ya. Bin cepok kéto pada pang mencret. Ya, bin cepok né. Pidan cang dini brék kélé, mara kéto cek penonton priah, kéto kedék pidan. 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 Mara cang brék kélé. Kedék. Priah, krik, krik. Besik sing ada kedék nu, Ci. Yén léténgné soroh di duri ni, nu inget cai. Ini nak milenial lawang sih olah. Tapi cang berterima kasih ngajak di Sayan. 12 tahun Lolak Dogler tidak pernah ketemu, mara dini di Sayan ketemu. Luar biasa. Demen nanti, eh. Cang mara ketemu. Tapi cang kéné dija ya cang ngigel jani. Di Bali. Hah? Yén sing napak pertiwi Calonarang cang sing ngigel. Adi kéto. Karena cang dija ngigel jani sing kal nunas paica. Cang harus aturang buin. Oh. Cuman rezeki, rezeki pis man, gunané ilang. Rezeki pis man, gunané ilang. Buat 12 tahun ci sing taén ketemu. Nah, adi kilangan kurenan, lér bén pidan ci nutin ya. Sing kilangan. Apa maksudnya? Kalin, no. Sekarang. Ya, no. Nasib. Suka duka lara pati. Ah, cang benar ada satu munyi gini. Jangan tumbén ada kudang tiban saya tepuk. 12 tahun berarti. 12 tahun tiang cang nempuk ini. Nah, maibang apa kurenané? Maléang. Adi bisa melaib kurenané sing taén bang upah lané. Dia kemu lah wong satu terus, nyanan nyambung terus ya. Dia kemu nah, dengan yang biarpun ya sing ada di jumah cai, yang penting kan tetep di hati mungkin. Mak, ini kan ini ngerekam YouTuber makejang. Hah? Ternyata Lolak masih tetap menyimpan di hati. Amuné liu. Berarti judul Calonarang aja. Kehilangan kurenan. Aja, aja. Baju anyar, potongan jantung, uling Gianyar, yang kedukung. Tadi mengganti. Suba ilang. Buang so beli sabuk di Dawan. Gumi grubug. Lalu. Grubug. Terus itu. Mencicet terus satuan ci kunan ilang. Ini orang curhat saya itu. Itu kan artinya, baju anyar, potongan jangkung. Uling Gianyar, ke Klungkung. Ke Klungkung. Amah, Pak. Jadi, coba kita lihat lagunya jadi. Apa? Jukut kangkung misi laklak. Kan di Klungkung pelaibang léak. Baju anyar warna parang. 12 tiban sing ketemu, cek ketemu jempolnya ada. Kira-kira kuda nomor WA kuda. Oh, laku ente. Baju. Eh, di sini tadi dagang, no? Udah, udah. Bang Edo, sorry. Apa, apa, apa? Kita jadi gini lagi. Suhun klecis-klecis. Ama. Ama, iya. Eh, jani raga ajak. Aduh, beli gumine. Ngiringang dadi kucing. Adi tepung aku nongolnya berangkat. Aduh, Beli gumine kapos kati. Itu kan bilang. Nah, jani, Bun. Nyen nyak jak cang. Bang Separat. Bang Separat. Eh, mangku. Mara ada nyen nyak jak cang jero mangku dah dua dedek. Amat sih orang nemu winter kayak. Munyin kelereng sini sing jek tik nir. Leklek, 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 patet. Aduh. Ayo jalan. Oh, God. Ija aduh. Nak muani matanya. Cita. Ija aja. Ci matanya jero mangku ya, ci ben bidang ngelakunan jero mangku istri. Nggih. Penghasilannya panjenengan pejati teluh kan manusia. Oh, aduh. Ngelakunan jero mangku istri. Yen ci ya kan ya kurang jero mangku. Oh. Di ngandepange ratu, apa tadi kurang bak-bak ini tinggal. Main-main. Jadi cang menjadi di saya, cang. Nyenyak jajang. Asken meh. Nyanan di subane nyak bisa pelai balia. Baju ban. Mut ye. Ini kapan ini? Hah? Ini kapan? Adi di sini nak orang apa? Satu, satu. Eh, ya, lu kan menyamu ada nih. Benar. Di bawah 12 tahun, presiden ketemu. Hah? Artinya kengken duka ku impale itu bareng. Ada gelah. Au. Apa ada gelah cine? Itu gelah. Lain kurang cai bos sing ada. Hah? Cideng lah kurang. Ah, iya, iya. Asal nang nyilih kan pasti iya. Masuk akal tuh kan. Cikan 12 tahun berpisah. Hah? Uli zaman drama gua. Oh. Cikan lambat pesen yang nganten. Oh. Akhirnya maluan sih nganten. Oh. Tolak durian. Oh. Cikan mau nung lang bener. Dek kurang cai satu, dek cai aman nih. Kunci bungut baju anyar. Bungut bisa cek itu. Bungut. Ogar, ogar. Itu naik itu naik. Itu harus memberikan semangat, motivasi, power of the year. Apa artinya sih tahu aja. Udah kepisui bungut aja sih bisa. Nah, kalian nih demen hati tau. Ida Betara napak pertiwi di saya. Pantasnya udalan 4 hari, 2 hari, Bu. Bu musolah. Oh. Ini menciri di saya lakar nyasan ngilangang COVID-19. Oh, gitu? Sing nyanang jejoh, jadi. Sing nyanang jejoh. Au, ini hati-hati nih. Ngadang Calonarang, Pak Kapolri pulas dah jalan. Tuh. Kapolri. Iya, betul loh. Mana nggak tahu. Baju anyar. Itu mau bungut sini gue yang pertama. Ci, nawang baju anyar kan. Iya, be Kapolri tawang. Nyén kadén sini. Nyén kadén. Nyén. Ci sing nawang. Tawang ci. Aduh. Nyén kadén sini. Nyén kadén nawang. Ini bos semetone Joko Dada dan Sukawati. Eh, bungut sini. Tadi keles nasi. Yang bidan kan tes kita nasi ya. Nak kamu asli. Oh, jadi ini? Ini ngemang. Ngemang. Eh, itu aja, Mang. Betul. Asal gua dari adi pejabat ngengal. Ya, aja ini tari sesunan. Vaksin selamat tuh aja, Mang. Beh, paling cing meli di Mangga Dua Gianyar. Ih, jangan lecang banget kini jatuh aja, jangan memisah jatuh aja. Wih. Eh, ah. Tumben tepuk aja, tepuk aja bungutin terus, sombong, Ci. Lah, tidak, wah, uli lumbung, Ci, kamasan, Ci, kamasan, Ci, kamasan. Nyén ida, nyén ida. Ida cekur ida, Ci, wah, tadi kelen. Betawa ancen, Ica ngomong apa saja. Ini ceritanya, ipidan di Puri Ubud merehab merajane. Bapak cai megaé tukang kemu, sisan kayone amun kemulan, bapak cai berarti kan memisah betara yang guru. Mesti sinawan, Ci. Oh, ulian pelinggih ring Merajan Cok Aja, tunas kayone itu angone rong telu, ya memisan tugasne. Bapan ya. Hah? Ke puri. Ujang. Nunas lat kandang celeng tu. Angone kandang celeng masih ditu jumahne ya. Berarti kan celeng di puri memisan ya, iya masih. Iya, cara celeng. Oh, ci celeng tu ketang naik. Demen ada orang kéto mabisan. Nah, jadi tergantung penonton, jadi di Sayan, makanya luar biasa. Tepuk tangan ring ida dané semeton titiang sareng sami ring Sayan. Semangat, semangat. Luar biasa. Aturang. Ini jelemané ija kadén diopat belum dengan gaé. Salut, salut, salut. Ya, nelpon jangan beli, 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 ngayah, ngayah, beli, beli, beli. Nah, kekétoang. Nah, yang penting beli sing berangkat, ngayah beli kekétoang. Beli nyantet jadwal, kekétoang. Ini munjang dadi keles, jadi nah, itu. Ini mau sekarang, kenapa dadi DPD RI, ruang wakil rakyat. Oh, jadi bongkar pasang. Bu, 10 tahun. Oh. Nih, ruang mulia dan dia terakhir cang ini waktu ngaben masal. Au, kampanye waktu itu. Tugas tuh. Au, ya, so ngigel, malah tinggalin suara sing ada apa. Saya ada milih, Ci. Ada liu ini. Tugas tuh. Open luar biasa. Jangan ada open. Open bung sing ada. Heeh. Kurangnya jaga alih-alih. Kurang alih-alih. Open loh. Belum mau. Anak alih-alih, iya, orang kita, nah, wih, sahabat baik. Pidan cang dija ya, cang ngigel, pidan inget, Ci. Dija ya ngigel, di sampingnya ya, Bang. Li, cang ngigel. Nah, tenang, Nen. Dan di samping malu kaman beli nih, paman, bon-bon, pergi. Oke, itu terus aja. Akhirnya bergabung di Yayasan Pui. Bu, jadi mau kita ngalih kain ke Payangan. Itu dasarnya. Akhirnya makejang. Makejang. Lat apa make up nih, dia jadi open. Dia jadi open. Begitu baju-baju nih, dia jadi open. Begitu kayaknya kurenané kayak Aduh, gitu. Tuh. Nah, itu prosesnya. Buat dia. Kau nih jadi gumi gubuk. Aduh. Jatuh ané panci nawang. Oh, muni liu nih. Muni kamera cing mani kangenang di YouTube. Apa, di YouTube. Jaga umuman, boy. Inggih. Nih. Ida dané semeton titiang seluruh Bali puniki yang ingin melihat penampilan Lolak Dogler. Inilah saatnya sekarang. Jangan minggir berarti. Lolak Dogler dan Denok akan lagi cingklak-cingklak di dalam panggung. Nah. Tapi dengan catatan, Calonarang tidak bertaruh nampak pertiwi, malah yang inggal. Yang sing sing ya. Yén HUT STT. Sing ya. Adi sing ya. Ah, bu sing banyol. Yén nampak pertiwi sing banyol kan sing engkén Ida Betara uning. Dini selamat man. Dini suba mancap kadatangan Ida Betara. Ida Betara sesuunan. Yén jani ngayah. Ngayah. Menjepan ke rumah, betelpon aja bosé. Mana rezeki? Ya, rezeki. Terus, jani ngayah, jangan telepon aja bosé. Mana rezeki? Karena kurenané ilang. Nah, jadi sing cang nyén nyak jak cang. Asekan deh, kalau aku, ayo tuh. Iya. Umat sih penaik pada ke rumah. Ah, kena tanya, punya ke rumahku. Pengalaman suarga nih, jadi. Itu suarga. Eh, jalan, jalan hidup ke suarga. Penuh, nu baju nih. Ah, kulo canggo wek. Jadi sembilan sini jauh. Nih, mesti ingetin sejarah. Yang ini ben ae ben. Nah, ya, cari deh. Set. 10. 10. Sembilan. Hilang. Delapan. Nih, tulis pidan namanya deh. Nah. Ini tumben punya mau londre, bakal lebih bonek. Bonek tangannya wek. Wah. Duh, banyak. Tuh, kan lah, mesti. Lari DPD bisa. Memang kain. Begitu. Kau. Cai ngajak lu, ngajak cang. Kau. Dini lantas memarkan. Kau. Ini Pak Cinawan nih. Dia bola nih, Bu. Ah. Dari punah cang, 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 cang. Ah, oke. Lah, lah, lah. Mulai jauh. Oh, lakar odalan di pura. Di pura. Paman peci selametan. Ah. Pas seger cai ngalih gaé. Benar, benar. Ya, odalan di pura dalem mulih nyén cai kita. Begitu? Mulih, Cang. Mulih, Ci. Ah, mulih, Cang. Begitu ke rumah, Cang, mau mandu, begitu mau seng, Cang. Mulih, Cang. Ah. Ajak mémé, Cang. Mémé, Ci. Ajak panak, Cang. Kan kurenané? Dengan ada. Begitu, mulih, Ci. Mah léak. Nah, itu tadi dorian. Oh, begitu ke pura, Cang. Begitu di pura kan, Cang, Cang. Begitu kengkeng, begitu penginter aja. Inggih, jadi semeton titiang sareng sami. Hah? Para bakta sareng sami niki, banyak Ida Betara sesuunan niki ring dalem. Nah, nah, dané jero mangku sampun usan ngopasang aturan duéné, sané mangkin ngiring sareng sami ngaturang panca sembah. Bakti nih. Bakti, Ci. Au, cang si malu. Wih. Kena kaé si malu ya. Ida Betara nemu uling Gedong Tari. Cang. Masih malu. Masih malu tepukin aja aja karo. Oh. Maluan mana rezeki kita kena. Coba gitu. Iring-iring atur bakti, mangkin muspa puyung dumun. Begitu? Pertama muspa puyung, Om Atma Tatwatma Samam Swaha. Oh. Usan mangkin muspa Surya. Sekar petak. Om Adityasya Param Jyotir Rakta Teja Namastute Sweta Pankajam Madhyastham Bhaskara Namastute. Apal mantra kejang apal. Ulian kapalang mantra begunan yang mesti. Bisa gitu. Peselek dengan mantra. Begitu set ya suud mabakti. Heeh. Nggih, jadane semeton bakta sareng sami, santukan sampun samian ngaturang bakti, ngiring mangkin nunas wangsuh pada Ida Betara. Wangsuh pada Ida Betara. Oh. Nah, wangsuh pada. Au, jero mangku. Mendak tirta di Gedong Kangin. Turun tirta. Tirta temtres. Saking luhur. Saking Gedong Kangin. Oh, Gedong Kangin. Saking luhur Gedong Kangin. Jero mangku menyi. Menyi ratang. Ratang. Menyi ratang. Men ratang. Ambil dia kali. Yo marung yo mati to jero mangku cang. Mangku Dalem Gedé no. Mangku Dalem Gedé. Kepangluh jero mangku. Oh, Ratu Betara, Ratu Betara tedun, Ratu Betara paica wénten ngédéng-ngédéng tedun. Siap, Cang. Paica Betara. Au. Wih, pang sing malu, pang maan paica to kedeh cang. Heeh. Gajah-gajah jero mangku, jero mangku, napi niku paicané? Mimi Ratu la lola lola, jero mangku. Mirah delima gitu. Lho kencang di titane sajan barak ngrengep kok, Ci. Wih, paling malu cang nunas jero mangku. Tiang paling malu nunas, Ci. Nunas pangengalan man kunan baru gitu. Nunas, nunas. Oh, tiket ini inget ya, liburan. Inget tak tuh, Den, jadi bagus hati-hati. Bos, paican itu, paican. Oh, nunas gitu, Cang. Tis, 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 tis. Nunas di kros, kros, kros. Coba gitu. Wih, teman payun cai. Oh. Begitu mara lanjutan tas dia makejang keramun. Kejang keramun. Iya, suud nunas tirta. Inggih. Nyamané makejang. Mara enten jero mangku. Inggih. Gigin mangku ditu. Dong suba ya gigin mangku ané palsu to mecelempung orang mirah. Uling telung tiban jero mangku mesiksik mangku amat barak gigi to. Aduh. Man, paica. Terus udah-udah jangan makejang. Aduh, makanya guminé jadi pesenggaruan apa, Ji? Ya bang tongos di putih, ya bang dadi pandita. Selfie bener. Oh. Upload dia meniman, ini kita menang. Tahu ke pang sing gitu. Tahu begitu bang dadi nongos di putih, kebetulan kita ini. Begitu gitu bumi kan. Makanya kéweh menilai seseorang ya. Nah. Jero mangku. Nah, juga manusia. Ya. Sing itu saya juga manusia. Nu masih ané gitu-gitu tuh. Ini jadi dia demen bayu tuh. Penampiak. Jadi dani semeton. Ija kali sempat. Ajan. Ya. Mara. Dani tukang undangan mara. Wih. Bin bahasa Bali, bin bahasa Indonesia. Itu tukang undang polos ada di bahasa Indonesia, bahasa Bali, situasi. Ya, tengah situasi. Betul sangat. Yang penting kan ning. Tadi, tadi. Berarti Ci termasuk pemuda banyak ide. Banyak gagasan. Ya, jadi gini, apa satuan ini? Apa satuan? Ngiring. Ngiring Ida sesuunan cai, sesuunan cang. Saja. Ida Tanting Rak. Ida dané Gusti Patih Taskara Mengkulu. Patih. Apa dia? Ini satuané. Ada cai Calonarang biasa. Oh, gitu. Ida Tanting Rak. Tanting Rak. Bidan kena uluné Radén. Masakan Idané. Jauh bidan kadén Taskara Mengkulu. Masakan Idané ulun Idané nak meruput kucing. Meruput céléng. Bawi. Oh. Ini. Coba lantas itu nunas, lantas di pura dalem, jani suba dadi manusia sujati. Ba jani beseken artiné. Ba dadi manusia sejati mah pasti ngarep dadi. Nah, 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 nah. Ida Radén Tanting Rak. Nah, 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 nah. Inggih, Ratu Radén. Wah, Ratu Radén. Radén. Kakak di banjing. Gimana sudah? Baik, dengan gobane di YouTube yang menjalin. Oh,